Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 74 ҫул ҫитни кашни хулапа ялтах анлӑ паллӑ туни ӳстерсе калани мар. Чӑваш Ен наци телекуравӗ Шупашкарти ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑратакан, ҫав вӑхӑтрах куҫҫуль кӑларакан уява Ҫӗнӗ Шупашкарта еплерех ирттернине Олеся Русакова каласа парать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе чылай ҫул иртрӗ пулин те уяв пӗлтерӗшӗ чакмасть, ҫулсерен ӳссех пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарта Ҫӗнтерӳ кунне йӑлана кӗнӗ йӗркепе «Вилӗмсӗр полк» акцирен пуҫларӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе пӗрремӗш ҫул 200 ҫын хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал фронтра ҫапӑҫнӑ тата тылра ырми-канми ӗҫленӗ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене 8000 яхӑн ҫын йӑтса утрӗ. Эп кашни ҫул тухатӑп Ҫӗнтерӳ уявне. Манӑн кукаҫи ку, вӑл Кавказ тӑвӗсем патӗнче ҫапӑҫнӑ, кавалерист пулнӑ. А ку манӑн анне пиччӗшӗ, анне пиччӗшӗ. Вӑл майор, фельдшер, военный фельдшер пулнӑ. Ҫӗрпӳнчи фельдшер шкулне пӗтерет те, пӗтернӗ-пӗтерменех 18 ҫул тултараҫҫӗ те ӑна илсе каяҫҫӗ вӑрҫа. Военный фельдшер пулнӑ. Курски тукара ҫапӑҫнӑ вӑл. Пӗтӗм нумай ҫӗртре ҫапӑҫнӑ. Украинӑра та ҫапӑҫнӑ, фельдшер пулнӑ. Питӗ нумай ҫынсене вӑрҫӑ хирӗнчен илсе тухса сыватма тӑрӑшнӑ. Пирӗн хыҫҫӑнхи ачасем, мӑнуксем пурте манса ан кайччӑр. Вӗсем пуҫӗсене хунӑ, вӗсем ҫапӑҫнӑ, юн тӑкнӑ. Малаллахи пурнӑҫ мирлӗ пултӑр. Кӗҫӗн ачасем, ҫамрӑксем яланах асра тытчӑр вӗсене. Тӑшманпа кӗрешсе хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнисем тата тыл ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунне савӑнса та хумханса кӗтсе илчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ, халӑха ирӗклӗхпе тӑнӑҫлӑх парнеленӗ ветерансене тав турӗ. Нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Сӑмах май, Михаил Васильевичӑн ҫывӑх ҫыннисем те вӑрҫӑра пулнӑ. Ман атте те вӑрҫӑна хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ тӗслӗ ранӑсем пулнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ 1974 ҫулта вилсе карӗ. Манӑн анне енчен дядя тоже вӑрҫӑна хутшӑнса 1943 ҫулта вилнӗ. Вӗсене эпир яланах асра тытатпӑр. Вӑл питӗ кирлӗ япала. И ҫав япаласем паянхи куна ҫамрӑксем хушшинче сарӑлаҫҫӗ. Вот, вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл питӗ вӑйлӑ уяв. Килес ҫул 2020 ҫулра пулать вӑрҫӑ вӗҫленни 75 ҫул. Вӑл уява уявламашкӑн эпир ҫак кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунӗ иртнӗ хыҫҫӑн пуҫлатпӑр тесе каласшӑн. Уна тата вӑйлӑ хатӗрлемелле пирӗн. 1418 кунпа ҫӗр пынӑ чи хӑрушӑ вӑрҫа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ 13 ялтан 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 765-шӗ каялла таврӑнайман. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе кунта пурӑннӑ тыл ӗҫченӗсем те ырми-канми тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра хулара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 576 ветеранӗ пурӑнать. Кашнин хӑйӗн историйӗ, шӑпи. Хула ертӳлӗхӗ вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Урама тухса ҫӳрейменнисене социаллӑ пулӑшу паракан центр ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗпе киле пырса саламлаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсен ятне хулара пурӑнакансем те асрах тытаҫҫӗ. Ҫакна «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнакансем те хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.